Creía que el amor era un lujo para los demás. Un eco lejano en las fiestas de pueblo donde los hombres se daban palmadas en la espalda y las mujeres reían con complicidad. Hasta que Francisco me tocó la cintura en ese baile de San Juan y sentí que mi cuerpo, por primera vez, no era una cárcel. Pero ¿quién iba a imaginar que ese roce inocente desenterraría el secreto que mi padre dejó como herencia, un hijo roto que amaba a los hombres en un Jaén donde el aceite de oliva sabe a tradición y a veneno? Yo era Luis, el hijo del desaparecido, el que creció entre los surcos de los olivares de Jaén como si el suelo arcilloso pudiera absorber mis dudas. Mi padre se fue cuando yo tenía 7 años. Una mañana de niebla en la que el tractor aún humeaba en el patio y su sombrero de paja colgaba como una acusación en el clavo de la pared. No dejó carta, ni explicación, solo el vacío que mi madre llenó con rezos y con las manos callosas de mi padrastro. Un hombre de pocas palabras que olía a tierra y a vino rancio. Los hombres no lloran. ¿Luisito? Me decía él, mientras me obligaba a cargar sacos de aceitunas que me dejaban la espalda en llamas. Jaén era así, un mar de olivos que se extendía hasta donde la sierra de Cazorla mordía el cielo. Un lugar donde el sol quemaba la piel y las costumbres quemaban el alma. Crecer allí significaba aprender a callar. Mi madre, con su delantal manchado de harina y sus ojos siempre bajos, me enseñó a rezar el rosario todas las noches. Como si las avemarías pudieran espantar los demonios que rondaban en mi cabeza. Demonios que empezaron a susurrar cuando, a los 13, vi a los mozos del pueblo bañándose en el río Quinto. Sus cuerpos bronceados salpicando agua bajo el sol de agosto. Sentí un nudo en el estómago. Un calor que no era del mediodía andaluz. Y corrí a casa para meterme bajo las sábanas. Avergonzado de mi propia piel. No era como los demás chicos, que hablaban de faldas y de curvas con risas roncas en la taberna. Yo soñaba con hombros anchos y manos firmes. Con un abrazo que no oliera a perfume de mujer. El pueblo, Úbeda, era un laberinto de calles empedradas y fachadas renacentistas que ocultaban secretos peores que el mío. La familia era todo, la misa dominical en la Sacra Capilla. Las ferias donde se vendía aceite virgen extra como si fuera el elixir de la inmortalidad. Y las lenguas que chismorreaban sobre el vecino que bebía demasiado o la viuda que salía de noche. Mi padrastro, Manuel, era el capataz de una cooperativa olivarera. Un hombre cuadrado como un olivo centenario. Con bigote espeso y ojos que perforaban como raíces. Él me adoptó no por cariño, sino por deber. Tu madre necesita un hombre en casa. Y tú serás uno de verdad. Pero cada vez que me pillaba mirando demasiado tiempo a algún jornalero, su mano caía como un látigo. Mírame a los ojos, maricón. ¿O es que quieres que te enseñe lo que es ser hombre? Las bofetadas eran rápidas, secas, y yo aprendía a bajar la vista, a enterrar el fuego que me ardía en el pecho. Mi madre lo sabía. O al menos lo intuía. En las noches de tormenta, cuando el viento azotaba las persianas como almas en pena, ella se sentaba al borde de mi cama y me peinaba el pelo con dedos temblorosos. Tu padre era un buen hombre, Luis. Pero el mundo lo rompió. No dejes que te rompa a ti. Nunca hablaba de por qué se fue. Pero en sus silencios había un mapa de grietas. Como los troncos de los olivos viejos. Yo la quería con una ferocidad que me asustaba, por ella. Me tragaba las palabras. Me vestía con camisas planchadas y asistía a las reuniones de la cofradía, fingiendo devoción ante crucifijos de madera que me miraban con juicio. Era mi sacrificio diario, ser el hijo perfecto para una madre que ya había perdido demasiado. La universidad en Granada fue mi primer respiro.
Un soplo de aire fresco entre los miradores de la Alhambra y las tascas llenas de estudiantes que hablaban de libertad como si fuera un vino barato. Estudié agronomía. Porque los olivos corrían por mis venas. Pero allí, en las noches de Sacromonte, bailé por primera vez con un chico. Se llamaba Pablo. Un gitano de sonrisa torcida y manos que sabían a jazmín. ¿Fue torpe? ¿Urgente? En un callejón oscuro donde el eco de las palmas flamencas ahogaba nuestros jadeos. Al día siguiente, él se rió y dijo, «Ha sido divertido». «¿No? Pero no le cuentes a nadie». Y yo, con el corazón hecho trizas, volví a Jaén con la lección grabada: el amor era un préstamo que siempre había que devolver con intereses. De vuelta en el pueblo, el peso se multiplicó. Manuel me consiguió un puesto en la cooperativa. Y yo pasaba las mañanas contando ramas de olivo, midiendo el rendimiento de cosechas que nunca me importarían. Las tardes eran para la taberna, donde los hombres jugaban al dominó y contaban chistes sobre maricones que merecían una buena tunda. Yo reía, pero por dentro me desangraba. Tenía 28 años y aún vivía en la casa familiar, en una habitación que olía a naftalina y a sueños aplazados. Mi madre, ahora con artritis en las manos, me miraba con orgullo fingido: «Eres mi orgullo, Luis. Algún día encontrarás una buena chica». Y yo asentía. Porque decir la verdad habría sido como prender fuego a los olivos, todo se consumiría en un instante. Entonces llegó la feria de San Juan. Jaén se vestía de luces y olores, el humo de las barbacoas, el dulzor de las rosquillas, el jolgorio de las sevillanas que retumbaban en la plaza de Andalucía. Yo iba por obligación, con una camisa blanca que mi madre había planchado esa mañana, el nudo en la garganta más apretado que nunca. La gente bailaba en parejas, hombres con mujeres, risas que se mezclaban con el tintineo de las jarras de cerveza. Me apoyé en una columna, observando cómo el mundo giraba sin mí. Hasta que lo vi. Francisco. Alto, con el pelo negro revuelto por el viento del este, y una sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. Llevaba una camisa de lino arremangada, revelando antebrazos curtidos por el sol. Y bailaba con una gracia que no era de pueblo, fluida, casi felina. Como si el flamenco le corriera por las venas en lugar de sangre. Nuestras miradas se cruzaron en medio de una bulería. Y el mundo se detuvo. Él dejó a su pareja, una prima lejana que protestó riendo, y se acercó con pasos seguros. «Baila conmigo. ¿O es que los olivos te han dejado tieso?» Su voz era ronca, con acento de Córdoba que arrastraba las erres como caricias. Yo balbuceé algo sobre no saber. Pero su mano ya estaba en mi cintura, guiándome al ritmo de las palmas. El roce de su piel contra la mía fue eléctrico. Un rayo que me recorrió la espina dorsal. Bailamos así. Torpe al principio. Pero pronto el cuerpo tomó el mando, mis caderas siguiendo las suyas. Nuestras respiraciones sincronizándose con el cante hondo que gemía desde los altavoces. Por primera vez. No fingía. Era real. Crudo. Y en ese instante supe que Francisco era el amor que había buscado en las sombras de mi infancia rota. Pero el baile terminó. Y con él llegó la resaca de la realidad. Él era Francisco Ruiz, el nuevo ingeniero agrónomo que la cooperativa había traído de Córdoba para modernizar las plantaciones. Hijo de terratenientes, con estudios en Sevilla y un coche que no era un tractor viejo.
¿De dónde sales tú? Luis, Pareces un olivo que ha visto demasiados inviernos. Reímos. Y en esa risa compartida, le conté lo justo, mi padre ausente. Mi vida atada a la tierra. Él escuchó. Con ojos que no juzgaban. Y al final de la noche me dio su número garabateado en una servilleta. Llámame. Jaén puede ser asfixiante. Pero no tiene por qué serlo para nosotros. Los días siguientes fueron un torbellino. Mensajes a medianoche. Cuando Manuel roncaba en el salón y mi madre dormía con la radio encendida. Pienso en tu forma de moverte. Escribía él. Y yo respondía con el corazón en la garganta. Describiendo cómo su olor a cuero y a tierra fértil me perseguía en sueños. Nos veíamos en los márgenes del pueblo, un paseo por los olivares al atardecer, donde el sol teñía las hojas de oro y nuestras manos se rozaban por accidente. Una vez, en un claro escondido, me besó. Fue suave al principio. Exploratorio. Como si temiera romper algo frágil. Luego se volvió hambre, labios que devoraban. Lenguas que se enredaban con la urgencia de quien ha esperado demasiado. Caímos sobre la manta que había traído. Cuerpos entrelazados bajo el cielo estrellado de Jaén. Y por un momento, el mundo fue solo nosotros, sudor. Gemidos ahogados. El roce de piel contra piel que borraba años de silencio. Pero el idilio era una cuerda floja sobre un abismo. Manuel empezó a notar mis ausencias. ¿Dónde andas? Luis, Con alguna puta del pueblo. Sus palabras eran dagas. Y yo mentía con la facilidad de quien ha practicado toda la vida. Mi madre. Con su intuición de madre viuda. Me observaba durante la cena. El tenedor suspendido a medio camino. Estás cambiado. Hijo. Brillas. Quería contárselo todo. Derramar el secreto como aceite derramado. Pero el miedo me ataba la lengua. En Jaén. Ser gay no era solo un pecado, era una afrenta a la tierra. A la familia. A Dios. Recordaba las historias, el primo de un vecino que se había colgado en el granero tras ser descubierto. O el tendero que había huido a Madrid con moretones que no eran de caídas. No. Yo no sería esa vergüenza. Francisco lo entendía. Somos como los olivos. Me dijo una tarde. Mientras arrancábamos malas hierbas en un campo abandonado. Raíces profundas. Pero ramas que se inclinan al viento. Sobrevivimos porque sabemos doblarnos. Él había lidiado con lo suyo en Córdoba, un hermano mayor que lo había molido a palos. Una madre devota que rezaba por su enfermedad. Pero Francisco era de acero templado, reía ante el dolor. Lo convertía en anécdotas con las que me hacía sonrojar. La próxima vez que tu padrastro te mire mal, imagínalo bailando flamenco en tanga. Se le vería ridículo. Y yo reía. Liberado por un instante. Pero el nudo en el estómago nunca se deshacía del todo. La presión crecía como la savia en primavera. En la cooperativa. Los rumores empezaban a susurrar, ¿qué hace el nuevo con el hijo de la viuda? Demasiado tiempo juntos. Manuel. Con su oído para el cotilleo. Me confrontó una noche en el porche. La luna llena iluminando su rostro como un juez bíblico. Si estás metido en mariconadas. Te mato yo mismo. Por tu madre. Sus palabras me helaron la sangre. Y juré lealtad a la mentira. Pero por dentro. El edificio se agrietaba.
Amaba a Francisco con una intensidad que me aterrorizaba, sus cartas escondidas bajo el colchón. Las noches en su piso alquilado en las afueras, donde el mundo exterior se disolvía en sus brazos. Allí, desnudos sobre sábanas revueltas, le confesé mi infancia, el abandono de mi padre, el peso de ser el hombre de la casa. Él me abrazó. Su pecho un faro en la tormenta. Tu padre se fue porque no pudo con su propia mierda. Tú eres más fuerte. Luis. Eres mío. Pero la densa niebla del otoño trajo las primeras grietas reales. Una tarde, mientras caminábamos por el río, un grupo de jornaleros nos vio. No era nada, solo una risa compartida. Un roce de hombros. Pero al día siguiente, en la taberna, las miradas se volvieron cuchillos. El ingeniero y el olivarero. ¿Qué parejita? Manuel llegó a casa ebrio, con los puños cerrados. Dime que no es verdad. Luis. Dime que no eres uno de esos. Negué, con la voz quebrada. Pero sus ojos me leyeron como un libro abierto. Esa noche, mi madre lloró en la cocina. El rosario entre los dedos. Hijo, ¿qué has hecho? El pueblo te devorará. Y yo, por primera vez, sentí el sabor amargo de la rebelión, quizás era hora de dejar que devorara. Los meses siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Cada paso calculado para no caer en el abismo que se abría bajo nuestros pies. Francisco y yo nos convertimos en sombras expertas, citas en Baeza. A 20 minutos en su viejo Seat, donde las calles barrocas nos daban cobijo entre fuentes susurrantes y conventos silenciosos. Allí, en una pensión discreta regentada por una viuda que no hacía preguntas, podíamos ser nosotros mismos. Él me leía poemas de Lorca, Verde que te quiero verde, con voz que temblaba de pasión. Y yo trazaba mapas invisibles en su espalda con dedos que aún olían a aceite. El sexo era nuestra liturgia, lento, reverente. Como si cada caricia exorcizara los fantasmas de Jaén. Eres mi Jaén particular, murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía, por un instante, que el amor podía ser un escudo contra el mundo. Pero el mundo no perdonaba. En la cooperativa, las tareas se volvieron minas. Manuel me asignaba turnos dobles. Para que aprendas disciplina. Mientras Francisco era marginado en las reuniones. Sus ideas sobre riego por goteo recibidas con gruñidos. Ese cordobés quiere cambiarlo todo. Como si supiera más que nosotros. Yo mediaba en silencio. El corazón partido entre lealtades. Mi madre. Cada domingo después de misa. Me servía el café con manos que ya no temblaban solo por la artritis. Luis. ¿Reza? Reza por tu alma. Sus palabras eran un mantra que me ahogaba. Y una vez, incapaz de contenerme, le solté, ¿y si mi alma no necesita salvación? ¿Mamá? ¿Y si es feliz así? Ella palideció. El plato de porcelana resbalando al fregadero en un estruendo de astillas. No digas blasfemias. Tu padre. Él también luchaba con demonios. Fue la primera grieta en su armadura, mi padre. El ausente. Quizás había huido no solo de deudas, sino de sí mismo. Francisco lo tomaba con humor negro. Su arma contra la asfixia. Imaginemos que tu padre era como nosotros. Se fue a Madrid. A vivir libre.
Y nos mira desde algún bar de Chueca riéndose de estos olivos tiesos. Reíamos. Pero el miedo se filtraba como el agua en las grietas de la tierra seca. Él tenía planes, un traslado a Córdoba. Un piso compartido donde el Guadalquivir lavara nuestras culpas. Ven conmigo. Luis. Deja que Jaén se pudra en su aceite. Yo quería. Dios. Como quería. Pero las raíces eran profundas, mi madre. Con su fragilidad creciente, Manuel. Cuya ira era un volcán dormido, el pueblo. Que ya susurraba los dos maricones cuando pasábamos en el mercado. El invierno llegó crudo. Con heladas que blanqueaban los olivos como sudarios. En Nochebuena. La familia se reunió en casa, tíos de Villarrobledo. Primos de Linares. Todos apiñados alrededor de la mesa con pavó y anís. Manuel presidía. Contando anécdotas de cosechas pasadas. Su voz un trueno que acallaba las risas. Yo estaba al lado de Francisco, invitado por cortesía laboral. Nuestras rodillas rozándose bajo el mantel bordado. Era un roce inocente. Pero suficiente para que mi tío, con ojos inyectados en vino, soltara, cuidado. Luis. Que el ingeniero te contagie sus modas modernas. La mesa estalló en carcajadas. Pero las de Manuel fueron las más cortantes. Después. En la cocina. Mientras lavaba platos. Mi madre me susurró, ten cuidado. Hijo. El amor verdadero no esconde. Pero aquí. Aquí se paga caro. Esa noche. En la cama. El insomnio me devoró. Recordé a mi padre, su risa ronca. Cómo me cargaba en hombros por los campos. Prometiendo un día te llevaré a ver el mar. ¿Había mentido? ¿O había visto en mí el mismo secreto que lo ahogaba a él? Lloré en silencio. Las lágrimas empapando la almohada. Hasta que Francisco llamó. Ven a la ventana. Allí estaba. En la calle desierta. Envuelto en un abrigo oscuro. La nieve ligera posándose en su pelo como confeti prohibido. Subió por la escalera trasera. Y en mi habitación. Con el crucifijo de la pared como testigo mudo. Nos amamos con desesperación. Sus manos en mi cintura. Guiándome como en aquel baile. Pero ahora era un vals de supervivencia, besos que mordían. Cuerpos que se fundían en un intento de olvidar. No te dejaré ir. Jadeó él. Y yo creí. Aferrándome a su espalda como a un salvavidas en la tormenta. Pero la tormenta estalló en febrero. Con la primera lluvia torrencial que hinchó el río y arrastró ramas muertas. Estábamos en su piso. Exhaustos después de una siesta robada. Cuando sonó el teléfono. Era Manuel. Su voz un rugido, ven a casa ahora. Hay algo que ver. Francisco palideció. Y yo supe. Con un presentimiento que me heló las venas. Que el secreto había sangrado. Conduje de vuelta bajo el aguacero. Los limpias de mi viejo Renault luchando contra el diluvio. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Al llegar. La casa era un hervidero, vecinos en el porche. Mi madre sollozando en el sofá. Manuel de pie como un centinela con una carta arrugada en la mano. Era de un jornalero. Anónimo. Con letra torpe, el hijo tuyo y el ingeniero se lo montan en los olivares. Todo el pueblo lo sabe. Limpia tu casa o Dios lo hará. Manuel me la tiró a la cara.
El papel mojado pegándose a mi camisa como una marca de Caín. Es verdad. Luis. ¿Eres un puto degenerado? Mi madre levantó la vista. Ojos rojos e implorantes, di que no. Por favor. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. Un nudo de años de silencio. Finalmente. Con voz que apenas era un hilo. Murmuré, sí. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el golpeteo de la lluvia en las tejas. Manuel se abalanzó. Su puño conectando con mi mandíbula en un estallido de dolor blanco. Caí contra la pared. El sabor metálico de la sangre en la boca. Mientras él bramaba, fuera de mi casa. No cría un monstruo. Mi madre gritó. Interponiéndose con brazos flacos, Manuel. No. Es mi hijo. Pero él la apartó como a un estorbo. Y yo me levanté. Tambaleante. El mundo girando en espiral. Lo siento. Mamá. Susurré. Y salí a la noche. El agua calando hasta los huesos. Sin mirar atrás. Corrí al piso de Francisco. Aporreando la puerta hasta que abrió. Somnoliento y alarmado. Luis. ¿Qué? Lo abracé. Sollozando contra su pecho. Las palabras saliendo en un torrente, la carta. El puñetazo. El desalojo. Él me envolvió. Fuerte y cálido. Murmurando SHH. Estoy aquí. Pero en sus ojos vi el pánico reflejado, su trabajo. Su reputación. Todo en jaque por mi culpa. Esa noche no dormimos, hablamos hasta el alba. Planeando huidas imposibles. Pero el amanecer trajo la cruda luz de la realidad. Debo ir a trabajar. Dijo él. Besándome la frente. Tú quédate. Mañana lo resolvemos. Pero el pueblo no espera. Al mediodía. Un coche de la Guardia Civil se detuvo frente a su edificio. 2 agentes. Con tricornios relucientes bajo la lluvia menguante. Me pidieron declaraciones sobre conductas inmorales. Alguien había denunciado, no por odio, sino por bien del pueblo. Me llevaron a la comisaría. Un cuartucho húmedo donde el sargento. Un viejo conocido de Manuel. Me interrogó con desdén, ¿es verdad lo de ti y el Ruiz? Piensa en tu familia. Chico. Respondí con la cabeza alta. Por primera vez sin mentiras, sí. Lo amo. Me soltaron con una advertencia, vigílense. Que aquí no caben vicios. Pero el daño estaba hecho. Francisco llegó esa tarde. Pálido como un fantasma. Me han llamado de la cooperativa. Piden mi renuncia, por incompatibilidades. Tu padrastro. No terminó, no hacía falta. Nos sentamos en el suelo. Espalda contra espalda. El silencio pesado como plomo. Esto es solo el principio. Dije. Y él asintió. Su mano buscando la mía en la penumbra. Pero en ese toque. Sentí la primera fisura, el amor. Tan puro en la oscuridad. Empezaba a agrietarse bajo la luz implacable de Jaén. La expulsión fue un exilio lento. Gota a gota. Como el aceite que se extrae prensando hasta el último hueso de la aceituna. Manuel cambió las cerraduras esa misma semana. Pero mi madre dejó la ventana de la cocina entreabierta. Un gesto de misericordia en su cruz de madre. Me colaba de noche.
Como un ladrón en mi propia casa. Para abrazarla en la penumbra. Susurrando, te quiero mientras ella me bendecía con lágrimas saladas. Vuelve cuando estés listo para ser normal. Luis. Dios perdona. Sus palabras eran un bálsamo envenenado, amor condicional. ¿Qué dolía más que el rechazo franco? Manuel. Por su parte. Me evitaba en los campos. Pero su presencia era un espectro, rumores de que había roto una botella contra la pared. Gritando sobre la vergüenza que traje a esta casa. Francisco y yo nos refugiamos en su piso. Un nido precario en las afueras donde el olor a pintura fresca no lograba tapar el hedor del miedo. Él fingía fortaleza. Cocinando paellas improvisadas con arroz quemado y gambas congeladas. Contando chistes sobre curas hipócritas para hacerme reír. Pero yo veía las grietas, las ojeras que el corrector no ocultaba. Las llamadas a su familia en Córdoba que cortaba abruptamente. Mi madre pregunta por ti. Dice que, el amigo de Jaén, debe visitarnos pronto. Mentía por omisión, su hermano. El mismo que lo había golpeado de joven. Había oído los chismes y amenazaba con venir a limpiar la sangre cordobesa de esa tierra de maricones. El trabajo se evaporó como niebla al sol. La cooperativa reestructuró. Despidiéndome con una indemnización raquítica y una carta de recomendación que olía a hiel, buen trabajador. Pero con distracciones personales. Francisco resistió un mes más. Pero las miradas en las reuniones. Los sabotajes sutiles, tuberías rotas en los sistemas que él diseñaba. Lo quebraron. No puedo luchar contra un pueblo entero. Luis. No por un sueldo. Renunció una mañana de marzo. Bajo un cielo plomizo que lloraba por nosotros. Y empacó sus cosas con manos que temblaban. Córdoba me espera. Un puesto en una finca grande. Ven conmigo. Por favor. Quería ir. Imaginaba una vida nueva, mañanas en el Guadalquivir. Tardes en patios de azulejos donde el flamenco no era pecado sino arte. Pero Jaén me tenía atrapado. No por la tierra, sino por los lazos invisibles. Mi madre empeoraba, la artritis la postraba. Y Manuel. En su ira ciega. La dejaba sola horas. Gritando que era el castigo de Dios por criar a un desviado. Fui a verla una tarde. Colándome por la ventana como un fantasma. Ella yacía en la cama. Pálida bajo las mantas de lana. El rosario entrelazado en sus dedos huesudos. Hijo. ¿Sigues con él? Asentí. Y por primera vez. No apartó la mirada. Cuéntame. Y lo hice, el baile. Los besos en los olivares. El fuego que Francisco había encendido en mi pecho helado. Ella escuchó. Lágrimas surcando surcos en sus mejillas. Y al final. Susurró, si te hace feliz. Pero cuídate. Tu padre. Él también amaba a un hombre. Por eso se fue. Me lo confesó una noche. Antes de marchar. No puedo vivir mintiendo. ¿Rosa? Y me dejó con el secreto. El mundo se detuvo. Mi padre. El héroe ausente. El traidor. Había sido como yo. El shock me dejó mudo. Un vacío que dolía como una herida fresca. ¿Por qué no me lo dijiste? Ella negó. Exhausta, para protegerte. Pero ahora. Ve. Luis. Ama sin cadenas.
La besé en la frente. Su piel fría como mármol. Y salí con el corazón hecho jirones. Esa revelación era una llave y una maldición, libertad heredada. Pero manchada de abandono. Francisco me esperaba en el piso. Con maletas a medio cerrar. Dime que vienes. Dudé. El peso de Jaén en los hombros. Y en ese silencio. Vi el daño que causaba. Él. Que había sacrificado todo por un amor que yo aún ataba a raíces podridas. Necesito tiempo. Murmuré. Y su rostro se endureció. No en ira. Sino en resignación. El tiempo aquí es veneno. Luis. Nos está matando. Discutimos por primera vez, voces que subían como la marea. Acusaciones que herían más que puños. Tú no entiendes. Mi madre. Mi padre. Él gritó de vuelta, entiendo que me eliges a ellos antes que a mí. ¿Soy tu secreto o tu vida? Se fue esa noche. El SEAT rugiendo en la calle vacía. Dejando un eco que reverberaba en mis huesos. Los días siguientes fueron un infierno gris. Vagaba por los olivares como un sonámbulo. Tocando troncos que parecían venas expuestas. Buscando respuestas en la tierra que me había parido y ahora me rechazaba. El pueblo era un ojo vigilante, mujeres que cruzaban la calle al verme. Hombres que escupían al pasar. ¿En la taberna? Ya no había sitio para mí, en la iglesia. El cura me negó la confesión, primero arrepiéntete. Hijo. Mi madre. Desde su cama. Me enviaba mensajes por una vecina, vuelve. Manuel se arrepiente. Pero yo no podía, el orgullo. Herido y sangrante. Me mantenía a distancia. Una noche de abril. Bajo una luna que bañaba los campos en plata. Recibí una llamada de Córdoba. Era Francisco. Voz quebrada por el vino o las lágrimas. No puedo más. Luis. Mi hermano vino anoche. Me dijo que si no rompo contigo, me deshereda. Pero no es eso. Es que te echo de menos. Ven. O esto muere. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Y salí a caminar. Los olivos me rodeaban como guardianes mudos. Sus ramas susurrando secretos ancestrales. Me senté bajo uno centenario. El mismo donde mi padre me había contado cuentos de moros y cristianos. Y lloré hasta el amanecer. El amor era un fuego que consumía. ¿Pero valía la pena apagarlo por miedo? Decidí ir. Empaqué una mochila con lo esencial, fotos de mi madre. El sombrero de mi padre que había encontrado en el ático. Una camisa de Francisco que aún olía a él. Me despedí de mamá en secreto. Abrazándola hasta que sus costillas crujieron. Sé feliz. Hijo. Por los dos. Manuel no estaba, quizás era mejor. Conduje hacia Córdoba al atardecer. El sol hundiéndose tras la sierra como una promesa rota. Pero en mi pecho. Un brote nuevo empezaba a verdear. Al llegar. Francisco me abrió la puerta con ojos rojos. Y nos fundimos en un abrazo que era rendición y victoria. Lo siento. Murmuró contra mi pelo. Yo también. Esa noche. En su cama estrecha de Córdoba. Hicimos el amor con ternura renovada. Como si redescubriéramos cuerpos conocidos. Pero el idilio duró poco, a la mañana siguiente. Su hermano apareció.
Un toro de hombre con ojos de odio. Fuera de aquí. Pervertido. La pelea fue breve. Puños y gritos. Hasta que Francisco lo echó. Sangre en el labio. Esto es mi vida. Acéptalo o vete. Jaén no se rendía fácil. Semanas después. Una carta llegó, mi madre. Hospitalizada por una neumonía. Manuel la firmaba con mano torpe, vuelve. ¿Por ella? El pánico me atenazó, corrí de vuelta. Dejando a Francisco con promesas vacías. En el hospital de Jaén. La encontré frágil como un pájaro herido. Tubos serpenteando su nariz. Hijo. No me dejes sola. Juré quedarme. Solo unas semanas. Pero las semanas se estiraron en meses. Un ciclo de cuidados y mentiras. Francisco llamaba. Voz cada vez más distante, estás eligiendo otra vez. Luis. Y tenía razón, el lazo filial era una cadena que no rompía. El verano llegó abrasador. Con cosechas que exigían manos. Manuel. En un gesto de tregua frágil. Me dejó volver a la cooperativa por tu madre. Trabajábamos en silencio. Hombros rozándose en los surcos. Hasta que una noche. Bajo las estrellas. Él habló, la odio. Luis. Tú. Cosa. Pero ella te quiere. No la mates. Era lo más cerca de una disculpa. Y yo lo tomé. Tragando el orgullo como bilis. Francisco. Meanwhile. Se alejaba, visitas esporádicas a Córdoba. Llamadas que se acortaban. Te extraño. Pero esto no es vida. La Vica CHAM se convirtió en asfixia total cuando. En agosto. Durante la recogida de aceitunas. Un vecino borracho nos pilló a Francisco y a mí en un abrazo rápido tras un día de trabajo. Maricones. Les voy a decir a todos. El grito se propagó como fuego en rastrojo seco. Al día siguiente. La cooperativa nos despidió a ambos. Por escándalo. Manuel. Rojo de ira. Me echó de nuevo, no en mi casa. Mi madre. Desde la cama. Solo lloró. Tocamos fondo esa noche. En un motel cutre a las afueras. Bebiendo vino de cartón. Francisco. Con ojos vacíos. Dijo, se acabó. Luis. No puedo competir con tus cadenas. Intenté retenerlo. Besos desesperados que sabían a despedida. Pero él se fue al alba. Dejando una nota, ama libre. Adiós. El vacío fue un pozo negro. Jaén me devoró, jornales mal pagados. Miradas que quemaban. Mi madre muriendo poquito a poco. Solo en los olivares. Gritaba al viento. Maldiciendo a mi padre. A Manuel. A mí mismo. El amor. Que había sido salvación. Ahora era la herida que no cerraba. El otoño pintó los olivos de tonos ocres y rojos. Como si la tierra sangrara por mis pecados. Mi madre empeoró rápido, la neumonía se complicó con una infección que los médicos de Jaén combatían con antibióticos y oraciones. Pasaba las noches en el hospital. Sentado junto a su cama. Sosteniendo su mano mientras el monitor pitaba como un reloj implacable. Cuéntame de él. Luis. Pedía en sus momentos lúcidos.
Y yo lo hacía, las risas en Baeza. Los besos robados. La forma en que Francisco hacía que el mundo pareciera posible. Ella sonreía débilmente. Pero en sus ojos había un velo de tristeza. Tu padre y yo. Éramos felices a nuestra manera. Pero él no pudo callar. No lo hagas tú. Sus palabras eran un eco de perdón. Pero también de advertencia, el silencio había matado a mi padre por dentro. Y ahora amenazaba con devorarme a mí. Manuel rondaba el pasillo como un lobo herido, trayendo café aguado y periódicos que nadie leía. No hablábamos, el aire entre nosotros era espeso, cargado de lo no dicho. Una noche, exhausto, me quedé dormido en la sala de espera. Y al despertar, lo encontré allí. Cabeza gacha. ¿Por qué? ¿Luis? ¿Por qué nos haces esto? Su voz era ronca, sin el filo habitual. No es hacer. Padrastro. Es ser. Me miró entonces. Realmente miró. Y vi las grietas en su armadura, un hombre criado en olivares donde la hombría se medía en callos y silencio. Tu madre te quiere. Yo. ¿Intento? Se levantó y se fue, dejando un termo de café caliente, un gesto pequeño pero real. Francisco era un fantasma en mi teléfono, mensajes no leídos. Llamadas que no contestaba. Sabía que lo había perdido, cada te echo de menos que no enviaba era un clavo en el ataúd de nuestro amor. Intenté una vez. Borracho de anís en una taberna solitaria. Marcar su número. Luis. Contestó. Voz neutra como un muro. No puedo más. Encuentra tu camino. Colgó. Y yo estrellé el vaso contra la pared. El vidrio estallando como mi corazón. Jaén se cerraba a mi alrededor, el mercado me negaba crédito. Los vecinos cruzaban la calle. Y en la cooperativa. Ahora bajo nuevo capataz. Era el paria que cargaba sacos solo. Espalda encorvada bajo el peso invisible. La muerte de mi madre llegó en noviembre. Con una lluvia fina que empañaba las ventanas del hospital. Se fue en paz. Susurrando, se libre mientras el sol se filtraba entre las persianas, tiñendo la habitación de oro. El funeral fue un ritual andaluz, cofradía con túnicas negras. El tañido de campanas en la Catedral de la Asunción. Y un cortejo que serpenteaba por las calles empedradas de Úbeda. Manuel caminaba a mi lado. Rígido como un ciprés. Pero cuando el ataúd descendió a la tierra húmeda, rompió a llorar un llanto gutural. De hombre que pierde su ancla. Lo siento. Luis. Por todo. Nos abrazamos allí. Bajo los olivos del cementerio. Un abrazo torpe que olía a tierra y a redención tardía. La casa quedó vacía. Un mausoleo de recuerdos, el delantal de mamá en el perchero. El rosario en la mesita. Fotos de mi padre sonriente que ahora me miraban con complicidad. Manuel y yo coexistíamos en tregua armada, comidas silenciosas. Donde el tintineo de los cubiertos era nuestra única conversación. Él bebía más. Yo fumaba en el porche hasta que los pulmones ardían. Una noche. Ebrio. Sacó una caja del ático, cartas de mi padre. Amarillentas y atadas con cordel. Las guardó ella. Para ti. Las leí a la luz de una vela. El corazón acelerado. Mi padre escribía desde Madrid, Rosa. No puedo volver.
Amo a un hombre. Y eso me mata aquí dentro. Cuida a Luis, dile que lo quiero. Que sea valiente. Lágrimas cayeron sobre el papel, borrando tinta. Y por primera vez entendí, no era abandono, sino huida por amor verdadero. Ese descubrimiento me impulsó. Vendí la casa, Manuel se mudó con un hermano en Linares. Y con el dinero, alquilé un piso pequeño en el centro de Jaén capital. Cerca de la catedral pero lejos de los olivares que me asfixiaban. Encontré trabajo en una oficina de exportación de aceite. Papeleo anodino que me dejaba tardes libres para vagar por la Alameda, observando parejas que se besaban sin miedo. Intenté citas, un chico de Granada, moreno y risueño. Pero su tacto no era el de Francisco, otro. Un profesor de arte. Que hablaba de Lorca pero no sentía el fuego. Eran parches en una herida abierta. Navidad trajo la primera nevada en décadas, blanqueando las torres mudéjar como un velo de olvido. Caminaba solo por la puerta de Jabalquí, el frío calando hasta los huesos. Cuando lo vi, Francisco, de espaldas, comprando castañas en un puesto. El corazón se me paró. Se giró, como si el destino lo invocara. Y nuestros ojos se encontraron en medio del bullicio festivo. Luis. Su voz era un susurro. Pero en ella había todo, dolor. Anhelo. ¿Perdón? Hablamos en un café cercano. Tazas humeantes entre manos temblorosas. Él había vuelto por trabajo temporal. Un proyecto de irrigación en la sierra. Pensé en ti cada día. Pero. ¿Y tú? Le conté todo, la muerte de mamá. Las cartas de papá. La soledad que me había forjado como un olivo tras la poda. Aprendí que el amor no se elige, se vive. Y yo te elijo a ti. Si me quieres. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y me besó allí. En público. Un beso suave que desafiaba al mundo. Jaén. Por un instante. Pareció sonreír. Pero la reconciliación era frágil. Como cristal soplado. Vivíamos juntos en mi piso. Redescubriéndonos con cautela, mañanas de café compartido. Noches de flamenco en la radio que nos hacía bailar descalzos en la cocina. Él reía de nuevo. Su acento cordobés llenando las habitaciones. Pero las sombras acechaban. Su familia lo presionaba, vuelve a casa. Deja esa tontería. La mía lo que quedaba era un eco lejano, Manuel enviaba postales secas desde Linares. Firmadas, cuídate. El punto de quiebre llegó en Semana Santa. Con el tamborileo de saetas y el incienso que impregnaba las calles. Estábamos en una procesión. Mezclados en la multitud. Cuando un grupo de jóvenes borrachos de la juventud y el fervor nos vio cogidos de la mano. Frikis. Idos a Madrid. Empujones. Insultos que escalaron a golpes. Francisco recibió un puñetazo en la nariz. Sangre salpicando su camisa blanca. Y yo rugí, lanzándome contra ellos hasta que la policía intervino. Nos llevaron a comisaría de nuevo. Moretones frescos y declaraciones que sabían a derrota. Esto es Jaén, dijo el agente con sorna. Adáptense o váyanse. Esa noche. ¿En el baño? Limpiando la herida de Francisco con agua oxigenada. Rompí. No puedo más. Nos están matando poquito a poco. Él me abrazó.
Sangre y lágrimas mezclándose. Entonces vámonos. A donde sea. Madrid. Sevilla. El fin del mundo. Hicimos planes febriles, ahorrar. Buscar trabajo en la capital. Dejar atrás los olivos que nos habían atado. Pero el miedo era un ancla, ¿y si fallábamos? ¿Y si el amor? Una vez más. ¿Se evaporaba? La decisión cristalizó en mayo. Con la primera calor que ondulaba el aire. Vendimos lo poco que teníamos. Y una mañana de sol radiante. Cargamos el SEAT con maletas y sueños. Manuel vino a despedirse. En la estación de autobuses un abrazo torpe. Palabras masculladas, sé feliz. Chico. Por tu madre. Jaén se alejaba en el retrovisor. Un tapiz de plata verde que brillaba bajo el sol. Hermoso y cruel. En Madrid. El cambio fue vertiginoso, ruido. Anonimato. Libertad que sabía a asfalto caliente. Alquilamos un estudio en Malasaña. Paredes grafiteadas y vecinos que no juzgaban. Francisco encontró empleo en una consultora agrícola. Yo en una ONG de derechos LGTB. Ironía que me hacía sonreír. Las noches eran nuestras, terrazas llenas de colores. Bailes en Chueca donde el flamenco se mezclaba con tecno. Besos sin miedo bajo luces neón. Pero el pasado no suelta fácil. Llamadas de Manuel. Cada vez más frecuentes, echo de menos la casa. Cartas de antiguos vecinos. Curiosas y punzantes. Y en mí. Un vacío, el aceite de oliva que ya no olía en mis manos. El silencio de los olivos que ya no susurraban. Francisco lo notaba, estás aquí. Pero no del todo. Discutíamos por tonterías que el desorden. El dinero. Grietas que el exilio amplificaba. El clímax estalló en julio. Durante el orgullo. Marchábamos cogidos de la mano. Banderas arcoíris ondeando. Cuando vi a mi padre. O creí verlo, un hombre mayor. Sombrero de paja. En la multitud. Corrí tras él. Gritando papá. Pero era un extraño que se giró confundido. Volví con Francisco. Sollozando en medio del desfile. Lo perdí antes de conocerlo. Él me abrazó fuerte, no me pierdas a mí. Esa noche. En nuestra cama. Le conté todo, el miedo a repetir el abandono. No lo haré. Juró él. Su cuerpo cubriendo el mío en una promesa física. Hicimos el amor con urgencia redentora. Cuerpos que se afirmaban contra el vacío. Gemidos que ahogaban fantasmas. Madrid era un torbellino que nos moldeaba y desgastaba a partes iguales. Las mañanas empezaban con el zumbido del metro. Cuerpos apiñados que nos rozaban sin malicia. Un contraste brutal con las distancias calculadas de Jaén. Francisco se levantaba primero. Preparando café solo y tostadas con tomate. Su rutina un ancla en el caos. Hoy conquisto el mundo. Bromeaba. Besándome antes de salir. Y yo me quedaba en la cama. Oliendo su almohada. Preguntándome si el amor era suficiente para tapar las fisuras que el tiempo abría. Mi trabajo en la ONG era catártico, talleres para jóvenes LGTB de pueblos andaluces. Donde escuchaba ecos de mi propia historia, mi padre me pegó. El pueblo me llama maricón. Les hablaba de supervivencia. De raíces que se trasplantan. Pero por dentro. Dudaba, había trasplantado las mías. ¿O solo las había enterrado más hondo?
Las tardes eran para explorarnos. Paseábamos por el retiro, remando en barcas que crujían como confesiones. O perdidos en el prado, donde los desnudos de Goya nos recordaban que el cuerpo humano siempre ha sido rebelde. Francisco amaba el arte, me arrastraba a exposiciones, susurrando teorías sobre la luz renacentista mientras su mano se deslizaba a mi cintura. Mira cómo Velázquez captura el deseo en un roce. ¿Así eres tú? Reía. Pero en sus ojos veía el anhelo de estabilidad. Córdoba lo llamaba con promesas de herencia. Su madre con cartas perfumadas que pedían vuelve a la familia. Él las guardaba sin abrir. Pero yo sabía que dolían. Nuestras noches variaban, cenas románticas en tabernas de lavapiés, donde el vino tinto soltaba lenguas y lenguas se enredaban después en callejones oscuros, o veladas tranquilas, cocinando gazpacho andaluz en nuestra cocina minúscula. El vapor empañando ventanas mientras bailábamos boleros en el suelo de linóleo. El sexo era nuestro lenguaje privado, a veces tierno, exploratorio. Como si cartografiáramos continentes nuevos, otras. Feroz. Un combate donde el sudor era victoria y la rendición. Éxtasis. Eres mi hogar. Jadeaba él contra mi cuello. Y yo lo creía, aferrándome a su espalda como a un mapa de salvación. Pero el pasado era un sabueso tenaz. Manuel me escribía mensualmente postales de Linares con fotos de viñedos, la tierra echa de menos tus manos. Cuídate. Al principio. Las quemaba, luego. Respondí. Cartas breves que contaban lo justo, estoy bien. Amo y soy amado. Su réplica llegó en otoño, orgulloso de ti. Chico. Tu madre lo estaría. Lágrimas emborronaron la tinta. Y por primera vez vislumbré cierre, no perdón total, pero paz. Francisco. Sin embargo, se resquebrajaba. Su hermano lo visitó una vez. Un almuerzo tenso en un restaurante neutro donde las palabras fueron minas. Papá está enfermo. Vuelve. Frankie. Deja esa vida. Él negó. Pero la semilla de duda germinó. Discusiones nocturnas se volvieron frecuentes, no es esa vida. Es nuestra vida. Yo gritaba de vuelta, entonces elígela. Deja de mirar atrás. Una noche. Tras una pelea por dinero, el alquiler subía. Los trabajos precarios. Él se encerró en el baño, sollozando. Lo encontré acurrucado en la bañera. Rodillas contra pecho. Tengo miedo. Luis. ¿Y si nos cansamos? ¿Y si Jaén tenía razón? Lo saqué de allí, envuelto en una toalla. Y nos sentamos en el balcón. Madrid rugiendo abajo como un río de luces. Le hablé de mi padre, las cartas. El amor no vivido. La huida que fue suicidio lento. No seremos él. Lucharemos. Me besó entonces. Un beso salado de lágrimas. Y esa noche nos amamos con devoción casi religiosa. Cuerpos entrelazados hasta el alba. Como si el amanecer pudiera sellar promesas. El invierno madrileño fue crudo, con vientos que ululaban como duendes en las chimeneas. Celebramos Nochevieja en Chueca, rodeados de confeti y besos ajenos. Pero el año nuevo trajo tormenta. La madre de Francisco murió en enero. Un infarto silencioso en su casa de Córdoba. Él voló solo. Para no arrastrarte.
Pero volvió cambiado, ojeras profundas. Una cruz de oro en el cuello que no se quitaba. Me dio su bendición al final. Sé feliz. Hijo. Aunque sea con él. Lloramos juntos. Su dolor filtrándose en el mío. Y en ese duelo compartido. Nos fortalecimos. La primavera desató renacimiento. Inscribimos en clases de baile flamenco puro. Con palmas y taconeo que resonaban en un sótano de Malasaña. Francisco brillaba allí. Su cuerpo recordando raíces andaluzas. Y yo lo seguía. Torpe pero vivo. Como en San Juan. Murmuraba él. Guiándome en un zapateado que aceleraba pulsos. Fuera. La vida fluía, amigos nuevos. Una red de queer que nos acogía como familia elegida. Pero el clímax se gestaba en silencio. En las dudas que Francisco mascullaba dormido, Córdoba. Herencia. Llegó en junio. Con el calor que pegaba ropa a piel. Su hermano lo llamó, la finca es tuya. Pero solo si vuelves. ¿Solo? Francisco colgó. Pálido. Y me miró con ojos de perro apaleado. Es todo lo que tengo de ellos. La discusión fue titánica, voces que atravesaban paredes. Platos que volaban. Elige. Francisco. Amigo a tus olivos muertos. Él gritó de vuelta, no es tan simple. Tú elegiste a Jaén una vez. Verdad punzante. Que me dejó sin aliento. Se fue esa noche. Maleta en mano. A Córdoba para pensar. Días se volvieron semanas, mensajes esporádicos. Necesito espacio. Yo deambulaba por Madrid como un zombi. El retiro un laberinto de recuerdos. Llamé a Manuel. Voz quebrada, ¿lo perdí? Él. Desde Linares. Respondió, vuelve a casa. Luis. La tierra cura. Pero no fui, en cambio. Escribí a Francisco, sin ti. Soy mitad. Vuelve o déjame ir de verdad. La respuesta llegó en julio. Un billete de tren y una nota, vuelvo. Elegí. Lo esperé en Atocha. Corazón martillando. ¿Y cuándo salió? Con ojos brillantes. Nos abrazamos entre la multitud. Indiferentes a miradas. La herencia puede esperar. Tú no. Vendió su parte al hermano. Dinero que usamos para un piso más grande. Con balcón a la Gran Vía. Pero el verdadero clímax no fue dramático, fue en una noche de agosto. Tormenta eléctrica sobre Madrid. Lluvia azotaba ventanas. Truenos retumbaban como juicios divinos. Y nosotros. Desnudos en la cama. Hablamos hasta el agotamiento. He tenido miedo. Confesó él. De no ser suficiente. Yo tracé su rostro con dedos, eres todo. El amor fue lento. Profundo. Un ritual de afirmación donde cada caricia decía, quédate. Al amanecer. Exhaustos y en paz. Supe que habíamos cruzado el umbral. Jaén era un capítulo cerrado. Pero no olvidado. Manuel visitó en otoño. Incómodo en el bullicio madrileño. Pero al ver nuestras manos entrelazadas. Asintió, tu madre estaría orgullosa. Almorzamos como familia improvisada. Risas torpes que sanaban heridas. El año giró hacia el cierre.
con otoños que doraban las hojas del Retiro como olivos lejanos. Nuestra vida en Madrid se asentó en rutinas que nutrían, mañanas compartidas, donde Francisco leía el periódico mientras yo preparaba huevos revueltos, tardes de trabajo que terminaban en paseos por el templo de Devot, donde el Nilo imaginario lavaba culpas antiguas. La ONG me promovió a coordinador. Voz para chicos como yo había sido. ¿Y Francisco? Con su ingenio cordobés, ascendió en la consultora, diseñando sistemas que salvaban bolívares en crisis. Ironía poética, salvábamos la tierra que casi nos destruye. Los fines de semana eran escapadas, trenes a Toledo para ver catedrales que ya no juzgaban. O fines de semana en la Sierra de Guadarrama, donde el aire puro borraba humos urbanos. Allí, en cabañas de madera, hacíamos el amor ante chimeneas crepitantes. Cuerpos entrelazados bajo mantas que olían a pino. Esto es lo que mi padre soñó, le dije una vez. Y él sonrió, y lo que nosotros construimos. Pero la curación no era lineal, cicatrices picaban en noches de insomnio. Francisco soñaba con su hermano. Despertando sudado, me grita que soy una vergüenza. Yo, con Jaén en las venas. A veces tocaba mi mejilla recordando el puñetazo de Manuel. Hablábamos entonces, desnudos en la oscuridad, desentrañando nudos hasta que el alba traía claridad. Terapia de pareja nos ayudó, sesiones donde un terapeuta neutro desarmaba miedos, reconstruyéndonos como mosaicos rotos. Navidad la pasamos en Linares, con Manuel. El viaje fue tenso, silencios en el coche alquilado. Pero su casa, humilde entre viñedos, olía a hogar. Cenamos langostinos y cordero. Manuel alzando copa, por los ausentes. Y por los que vuelven. Francisco, al lado mío, apretó mi mano bajo la mesa. Y por primera vez, Manuel no apartó la vista. «Sois familia», murmuró al final. Y en esa palabra, el perdón se selló. El año nuevo trajo noticias. Manuel, diagnosticado con cáncer de pulmón. Fumar como un carretero. Bromeó por teléfono. Pero su voz era un hilo. Volvimos a Andalucía, turnándonos cuidados en su piso estrecho. Jaén nos recibió con brazos abiertos a regañadientes, vecinos que saludaban cautos. Olivares que susurraban bienvenidos. Cuidar a Manuel fue exorcismo, cambiar vendajes, preparar sopas, escuchar sus confesiones ebrias. Te odié, Luis, por miedo a lo desconocido. Pero tu madre me enseñó a amar. Perdóname. Lo hice, abrazándolo hasta que sus hombros temblaron. Francisco floreció allí. Paradójicamente, su experiencia salvó viñedos vecinos, ganándose respeto. Jaén nos dio la bienvenida tarde. Dijo una noche, bajo estrellas que pinchaban el cielo. ¿Pero la dio? Manuel se fue en marzo. Pacífico en su cama, con nosotros a los lados. Gracias, susurró. Y exhaló. El funeral en Linares fue íntimo, cofradía pequeña. Olivos como centinelas. Enterramos junto a mi madre. Dos ausentes que ahora velaban unidos. De vuelta en Madrid, el duelo nos unió más. Vendimos la herencia de Manuel, un gesto para cerrar ciclos. Y con ello, compramos anillos, no boda. A un tabú en nuestras almas andaluzas. Pero compromiso grabado en plata.
Por siempre, dijo Francisco en el retiro, arrodillado en la hierba. Y yo reí a través de lágrimas, por todos los bailes que nos queden. La vida se estabilizó en su flujo caótico. Adoptamos un gato callejero, negro como noches de Jaén, que ronroneaba en nuestras rodillas durante cenas improvisadas. Viajamos a Sevilla para el flamenco, perdiéndonos en tabancos donde el cante hondo gemía verdades universales. Y en quietudes leíamos, él. Novelas de Galdós, yo. Biografías de Lorca, que había muerto por amar demasiado abiertamente. El epílogo se escribió en verano, regresando a Jaén por primera vez solos. Caminamos los olivares de mi infancia, manos entrelazadas sin miedo. El sol calentando pieles que ya no se avergonzaban. En el claro donde Francisco me besó por primera vez. Nos detuvimos. Aquí empezó, dijo él. Y aquí sigue. Nos besamos. Lento y profundo. El viento quería susurros de olivos ancestrales. Ahora, años después, miro atrás sin rencor. Jaén me dio raíces y espinas, Madrid. Alas. Francisco duerme a mi lado. Respiración rítmica como un baile olvidado. El amor no es cuento de hadas, es lucha diaria. Poda y cosecha. Pero en sus brazos sé que valió cada gota de aceite derramado. ¿Y si mi padre nos ve desde algún olivar celestial? Sonreiría. Creo. Sabiendo que su hijo bailó libre al fin.